Kata pengalo-ngalo man banta i bas minggu sendah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna kita ngelakoken kebaktian i rumahta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Ertoto kita gelah pandemi virus corona enda lampas berlalu. Kata penaruh, i bas gerejanta GBKP minggu enda, igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Subuk si teridah, bage pe si la teridah. Subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta, tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban, seakatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende. Tupung tayang aku nginget Kam, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh-teku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam. Besi gelah kunandangi Kam. Desken taneh si enggo kerah, bage me muasna tendingku. Man baNdu, Tuhan Dibatangku. Sabap Kam si nampati aku, teruh kabenNdu rende aku. Di ras Kam me Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Yesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enggo ietehndu kata si peseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Yesus Kristus. Yesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 36. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita rende muji Tuhan. Dibata si erkuasa i bas kerina si nasana. Ngerana Dibata, janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si pecimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu." Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa, alu radu ras kita rende muji Tuhan. si ngkelini kerina doni enda. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasa-nasa. Kerina tinapanndu, nembah ungkupanndu, rasa lalap mujiken gelarndu. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasa-nasa. Kinata kinilangasupen i bas nggejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa? O Tuhanku, o Dibatangku, megati la kami ersaber ate i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggengen mbabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si mada kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen, kepe liah. Kuakap pasu-pasu, kepe tulah. Kuakap kedamen, kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa alu radu ras kita rende muji Tuhan. O Tuhanku Yesus, tuhu mbelin kal dosangku. Arap aku bandu, gelah itebusindu. O Tuhanku Yesus, ngaku aku i lebendu. La kap lit gegehku, adi la angkatenndu. Berita pengalemi dosa. Sieteh maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e Ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Epesus 1 ayat 19 seh 21. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Jesaya 1 ayat 18 seh 20. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa alu ras kita rende muji Tuhan. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mamur darahndu. Geluhku jadi mbaru, asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen. Gelah aku terkelin, asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Seh kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas 1 Samuel 16, menaken kari ayat 14 seh 23. Bagenda Kata Dibata. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh engkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa, janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada kelede guna maba roti, ras sada guci si ibahan i bas kuling-kuling nari dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku." Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Terjeng jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna megiken Kata Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerinana, kami si megiken, kami si nuriken kerna KataNdu, segelahna kata ras pedahNdu si bakal idengkehken kami i bas wariNdu si badia enda, tuhu-tuhu banci jadi gelemen kami guna kami ndalani wari-wari kami. Ngerana dage Kam man kami kerinana, o Tuhan. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina dingen turang, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas minggu enda, minggu si pesiwahken kenca Trinitatis, minggu Dibata menang nandangi kuasa kegelapen, ibuat i bas Markus 5 ayat 1 seh ayat 10. Patang belinna ipepalem Jesus sekalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Geraseni. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi, tapi icedakenna ras iretapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus, janah isembahna. Alu sora megang nderkuh nina, "O Jesus, Anak Dibata si meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, Syalom man bandu kerina kekelengen ni Tuhan, i japa pe kam ringan. Bapa nande senina dingen turang, adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen, sue ras mingguta i bas minggu enda, setidakna ngerana kita kerna dua hal. Teksta pe ngerana kerna si e. Adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen, banci kita ngerana kerna dua hal. Si pertama, i bas Markus 5 ayat 1 seh 10, kuasa kegelapen iidah, siidah banci sioge, kuasa kegelapen e setan. Bagi si ituriken i bas Markus 5 ayat 1 seh 10, setan e merasuki sekalak jelma. Meribu-ribu ia. Erkiteken seh kel teremna, igelari ia meribu-ribu. Adi sioge selanjutna, banci sioge bahwa kurang lebih 2.000 ekor babi kerasuken setan si ipelawes Jesus enda ndai. Makana si pertama, adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen, ngerana kita kerna si mungkin i bas budaya Timur, i bas daerahta megati kal sikataken setan. Mungkin melala kal wujudna. Ntah pe bas bahasa Karo, begu. Seh kal buena wujudna, mungkin lit wujud gondoruwo ras si debanna ras seterusna. Dalam sebuah wujud, setan menunjukkan diri. Tapi si peduaken, bapa nande senina dingen turang, adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen, labo enda kepeken melulu selalu berbicara mengenai setan. Tetapi kuasa kegelapen e pe banci ngerana kerna mitos. Kuasa kegelapen ntah pe setan si iciptaken sendiri. Mungkin untuk keuntungan-keuntungan secara pribadi lepas pribadi. Jadi kuasa kegelapen juga bisa berbicara kuasa kegelapen dalam bentuk mitos. Contohna, lit anak-anak kitik, enggo pe gelap, main-main ia i kesain rumah, si gelap ka kesain rumah e, reh nina nandena, "O nakku, ula kam jah main-main. Masuklah kam ku rumah." La ka masuk-masuk anakna ndai ku rumah. "Lit jah setan, nakku, lit jah setan. Masuklah kena ku bas," nina man anakna. E, kuasa kegelapen, ntah pe setan, si iciptaken sendiri. Mitos, menciptakan mitos untuk keuntungan sendiri. Ntah pe mitos, ntah pe kita merasa bahwa sekalak e setan, padahal lang. E jenis si peduaken. E pe icidahken i bas bahan ogenta 1 Samuel 16 ayat 14 seh 23. I ja ikataken Saul paksa si e idemi kuasa si jahat. Labo ikataken spesifik bagi i bas teks Markus enda ndai setanen, tetapi ikataken kuasa si jahat. E makana lit penafsir si ngatakenca bahwa situhuna Saul e paksa si e labo setanen, tetapi terganggu secara psikis. Erkiteken kai? Erkiteken paksa si e keduduken Saul sebagai raja terancam, goyah, erkite-kiteken Samuel mundur jadi suruh-suruhenna. Mundur i bas kerajaan Saul nari. Si erbahanca goyah paksa si e kedudukenna sebagai raja. Tentuna e menjadi sada beban man bana. Tambah si e pe paksa si e, bapa nande senina dingen turang, kerajaan Saul berselisih dengan Filistin, bangsa Filistin. Si notabene adalah sebuah bangsa si megegeh i bas erperang. Si erbahanca dua hal enda Saul terbeban i bas kegeluhenna. Si penafsir mengatakenca bahwa idemi ia alu kuasa si jahat, labo banci kita pedassa menafsirkenca bahwa ia setanen, tetapi ia terganggu secara psikis. Tapi adi sioge teks 1 Samuel 16 ayat 14 seh 23 enda ndai, banci kita erpengakap, banci kita menafsirken bahwa Saul e setanen. E makana e jenis si peduaken, bahwa kita erpengakap bahwa sekalak jelma e setanen, padahal lenga tentu. E makana adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen, bapa nande senina dingen turang, ula buru-burusa kita untuk menghakimi, menilai bahwa seseorang e setanen. Banci saja ia terganggu secara psikis, ntah pe tentuna ia menciptakan ceritana kerna setanen untuk keuntungenna sendiri. Jadi, jenis si pertama adalah kuasa kegelapan dalam wujud, entah dalam bentuk ilmu hitam, si mungkin sangat kental ka seh wari si sendah, terkhusus man banta si tading i daerah kuta. Jadi si pertama adalah dalam bentuk wujud, ntah pe ilmu hitam, si peduaken dalam bentuk mitos, ntah pe sesuatu yang diciptakan sendiri, ataupun kita erpengakap bahwa seseorang e setanen, padahal lenga tentu. E jenis si peduaken. Makana bapa nande senina dingen turang, adi ngerana kita kerna kuasa kegelapen si dua enda ndai, tentuna mungkin si dua enda pe lit denga i tengah-tengahta. Si pertama, kerna wujud ntah pe ilmu hitam, ntah pe nungkun si meteh wari. Enda tentuna labo hal si asing nari man banta, sentabi man banta kerina, mungkin seh wari si sendah. Lit kita erbahan lakon misalna. Pesta, demu bayu, ntah masuki rumah baru, lit ka nge deba, bahkan pengikut Kristus si nungkun kalak si meteh wari denga ia. Ntah minimal igar-garina kalender Karo, mejile nge wari ntah la. Si selanjutna mungkin lit ka nge deba, bahkan sentabi man banta kerina sekali nari, pengikut Kristus si i bas ia ndalanken usahana, ipakena denga ilmu-ilmu hitam, penglaris ras si debanna, ras terus. E makana si peduaken, bentuk si peduaken, mitos, entah untuk mencari keuntungan, entah menciptakan sendiri cerita kerna kuasa kegelapan pe, megati kang si terjadi. Contohna, lit sentabi ka man banta kerina sekali nari. Pengikut Kristus ngelakoken kesalahen misalna. I bas si e, ibahan kami contohna, korupsi. E makana pada akhirna terteh ia melakukan tindakan korupsi. E makana isungkun ia, "Kenapa Anda melakukan tindakan korupsi sekian miliar, entah sekian triliun?" "Maaf, saya khilaf. Setan yang bekerja di dalam diri saya." E me bapa nande senina dingen turang, jenis si peduaken ndai, menciptakan sendiri untuk keuntungan sendiri. E makana adi ngerana kita kerna kuasa kegelapan, ngerana kita paling tidak kerna dua hal enda ndai. Si lit denga i tengah-tengahta, bapa nande senina dingen turang, bahkan i tengah-tengahta kalak si erkiniteken. Invokasiota ngatakenca, kekelengen ni Tuhan. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 36. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Sekali nari iulihi kami, erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Ertina kai, bapa nande senina dingen turang, mari selaku kalak si erkiniteken kita erpengendes secara totalitas i bas kinitekenta. Secara utuh, labo setengah-setengah, tetapi secara totalitas kita mengikut Kristus, sepenuh jiwa dan raga. Jangan sampai untuk keuntungan-keuntungan tertentu, bapa nande senina dingen turang, kita memakai kuasa kegelapan jenis si pertama, ntah si peduaken. Ipadanken Dibata, ipadanken Kristus man banta. Adi kinirajan Dibata si darami i bas kegeluhenta, labo mungkin kita kekurangen i bas kita ndalani kegeluhenta. Kiniteken si e adalah kiniteken si totalitas, bapa nande senina dingen turang. E makana i bas kegeluhenta, mari i bas kegeluhenta si tep-tep wari kita erpengendes 100%. Sebab banci si oge arah ogenta, bahan ogenta bage pe bahan khotbahta, ncidahken bahwa Dibata erkuasa Baik arah kuasa kegelapan jenis si pertama si ituriken kami ndai, bage pe si peduaken, Jesus mpelawes setan-setan. Dibata pe erdahin arah Daud i bas ia ngembusken kulcapi. Banci Saul merasa tenang. Enda ncidahken bahwa bagi nina temanta Jesus mpelawes setan adalah pernyataan bahwa Jesus, Tuhan, adalah Tuhan si berwibawa, si ngasup naluken kerina jenis kuasa-kuasa kegelapan. E makana mari i bas kegeluhenta kita tetap ernalem man Tuhan, bapa nande si nadingen turang. La terpungkiri kita i bas budayanta, i bas kegeluhenta i budaya Timur, la banci kita terlepas dari cerita-cerita mengenai kuasa kegelapan. Tetapi mari i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kita tetap ernalem man Tuhan. Sebab Dibata bage pe AnakNa Jesus Kristus erkuasa nandangi kerina si nasa lit. E si menjadi pernyataan imanta, bapa nande si nadingen turang. Mari sitaluken dirinta guna mencari keuntungan-keuntungan dengan cara memakai kuasa kegelapan, baik jenis si pertama bage pe jenis si peduaken. Tetaplah kita ernalem man Tuhan, sebab Tuhan tetap njaga ngkawali kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, i bas kata ras pedahndu, si enggo banci idengkehken kami, ajarindu kami, o Bapa, segelahna i bas kegeluhen kami si tep-tep wari ngasup kami ndalankenca kata ras pedahndu e. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kegeluhen kami i babo doni enda labo terjeng iukuri kami kerna keuntungen-keuntungen kami secara pribadi lepas pribadi, seh makana pang pe kami memakeken kuasa-kuasa si gelap. Ajarindu kami, segelahna i bas kegeluhen kami si tep-tep wari tetap kami ngasup ernalem man bandu saja, o Tuhan. Ngataken bujur kami, tuhu-tuhu malem ate kami i bas kata ras pedah Tuhan, i bas pergegeh si enggo banci idengkehken kami. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kenca kita ndengkehken kata Tuhan, pedah Dibata, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta, i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 ras 24 nina, "Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah peri ka, la ia merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa peri-peri e." Irta mpepulung persembahen, mari sipuji Tuhan. Nina pertua Dibata si mbelin. Mari sipesikap ukurta, sipersada ukurta ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe syafaatta. Ertoto kita. Alu meteruk rukur iendesken kami persembahen, pengataken bujur kami man bandu Tuhan, tanda riah ukur kami, i bas Kam tetap njaga engkawali kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas Kam pe tetap mereken kesempaten man kami i bas warindu si badia enda banci kami muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan. Banci ka kami ndengkehken kerna kata Tuhan, e maka alu dem keriahen ukur iendesken kami persembahen kami enda man bandu, o Tuhan. Ajarindu kami tetap, o Bapa, segelahna kerina si lit i bas kami, kegeluhen kami, kula kami, iendesken kami tetap man bandu guna mpermuliaken gelar Tuhan. Alu dem keteruken ukur iendesken kami persembahen kami enda. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe tetaplah ajarindu kami, o Bapa kami kerina anak-anakndu. Segelahna kata ras pedahndu si enggo idengkehken kami i bas warindu si badia enda, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajarindu kami, o Tuhan, segelahna tuhu-tuhu megegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kiniteken kami. Banci kami kerina anak-anakndu secara totalitas ngikut Kam, o Bapa. Secara totalitas jadi pengikut Kristus. Ajarindu kami, o Tuhan, pegegehindu kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe tetap kami ertoto nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak, tetap berekenndu gegeh kesehaten man kami kerinana, kejuah-juahen man kami rikut ras isi jabu kami, usaha kami, pendahin kami, kerina hal si mehuli si ilakoken kami, ipasu-pasundu, o Bapa, segelahna arah si e pe banci ka ialoken kami rejeki si rehna i bas Kam nari, guna kami banci terus ndalani kegeluhen kami alu mehuli, terlebih-lebih guna mpermuliaken gelar Tuhan segedang-gedang kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe tetap kami ertoto kerna pandemi si berlangsung i babo doni enda, i tengah-tengah negara kami pe. Bapa kami si ni Surga, ajarindu kami segelahna kami kerina anak-anakndu banci makeken diri kami guna nampati memutus mata rantai COVID-19. Ajarindu kami segelahna tetap kami megenggeng makeken protokol kesehatan i tengah-tengah kegeluhen kami, segelahna tuhu-tuhu arah kami pe banci kami ikut ambil bagian guna memutus mata rantai COVID-19. Bapa kami si ni Surga, bage pe ajarindu kami, segelahna tetap kami disiplin memasuki kehidupan, adaptasi kehidupan yang baru, new normal life, ajarindu kami, segelahna tetap idalani kami kegeluhen kami alu mehuli, alu tetap ernalem man bandu saja, terlebih-lebih alu kami tetap pe makeken protokol kesehatan. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe tentuna kerina kekelengen kami si terdampak, keluarga kerina, rikut pe ras tenaga medis, ahli-ahli si berusaha denga menciptaken vaksin, kerina ipasu-pasundu Bapa, berekenndu gegeh kesehatan, tetap ijaga kawalindu segelahna banci tentuna pandemi enda cepat berlalu i bas kegeluhen kami nari, banci ka idalani kami ka kegeluhen kami alu mehuli, amin gia harus ibengketi kami adaptasi kehidupan yang baru. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur ipenangkih kami pertoton kami enda, bage pe iendesken kami persembahen kami man bandu saja erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpadanen man Dibata. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsaKu, subuk guna-guna ntah pe kinigurun, sabap Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naloken aku, sabap aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Ia. Ertoto kita i bas kita melasken pertoton Tuhan ninta radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.